rap chung chanela hian kan lo lo ma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuar thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che putoman zora lekha a hmu na po arei le ta hle a zora chuan a lekha a chuan a ziak kim chang hle a Pichloi Lois Villa sumkhol tura akal thute afa te pani andam zel thute anau pang berpo akal ve thei to thute naute chu serli le chungkwa zong zong in an ngai sak theu chung chang te tuna putoma buk te chu luatu an omlova an kalri thute zoran zaom taka achei moi reng chung chang te putoma lo ho huna pe isadia mani theinan tuna tanga chei moi reng ani thute le zora chuan an chung ko chanchin anu le pa chung chang te asikul kal thu te kim chang takin azia kani putoma chuan zora le kha chu achiar ning theilova ivi po a entir ve a thu te chu ivi nen an soidun boka chu le kha chu dar thalang kom siama apin dana tar hial aril ruka ma se le lama ziak ton ani awangin ati theilowani ti chuan anun kong chu ha thak lutuk omlovin ni le tha le kumte a herliam zela chung hun te chu putoma chuan ivi nen hlim takin an hmangral zela ivi chu a hmangaya angaina in aza em bokani khoilo kalapiangin ivi tan engmotal a hon sakze a ivi chuan bible a chhar sak thina chu chuan atilom boka a ori moi takmaya pathian thu a soiri a hriat piangin putoma chu ahlim em thin a in a fa tele anupui te angai bak chu atan thil dang ril rute hrom tur a omlo thalai ni a Saint Clair ati chungkwa chu tuipui kama an chenga a thal chol buk chu a thlamuan thlakin are rai maya pangpar huan moi tak a ombok pangpar huan laya kong chuan dil a chhun raya dil chu nizungin akapa tangkarot han pha ni om takhian atle sut mai ni putoma le ivi chu dil lam de phuana chuan an leng dun fowa cholni ani a tlai lama putoma le ivi chu huan chunga an oma ivi chuan bible chiara bible chunga pathian in ro pui tak chu aswang to a ente putom pathian in ro pui takhi khoya nge oma irin khi tawan chhum kara khian a omang chu ni e putom pathian in ro pui tak chu mu in ka in hretlat mai chhum kara khian han en ma te putom ka mu tak takasin engmo chang phei chuan ka mu thil lai te hian ka mu thin ivi chu amai mi ching diara pathian fakna hla asariai riaya putom chuta chuan ka kaldon sin khoya monu te ivi thu chu athova vanlam chu zungchalin akok ding wa maya nitlatur ni zung chuan ivi sam rang kachak rong chu a chhun tle sara abiang po chu eng deuh phe thian a hriata amit pahnih ero chuan vanlam chu ding takin a en thunga khita khian ka kaldon tharau thiang hlim te chen na hmuna khian ka kal to don putoma thinlung chu a phuzoka chu mei chenau pong omzia chu a ma tharu ka tang to khan chik takin putoma hian alo ngai ven to a ni tin a chera aroi tel ti le ani tela adol dang tial te a shok a thok lak dana a thlamuan omlo dan te a ha ma em dan te a hria a chutianga a khosa zia chu putoma chuan amit mei ru renga a kho khar thina wanga ofelin film khur tura a hril thin na tongkam te chu putoma chuan a hre chuak fowa chu wangin putoma chu ivi thu soyawang chuan a thabar hle maya ivi diet lak to hi in chunga lut ro ti a ofelin atur man mo awang chuan an thu soi lai chu an topa putoma le ivi chu in chunga an lut ta thuaya ofeli chu ahma dewa tang to a ivi din mun lo ngai ven ran ani a mi hrisel na konga dai hriat lo nei to ani nge a chu wangin chu mei chenau pang khu ro hak le a cher tela adol dang tial mai chu a hlau thon na a rei to a ti chuan anu tapa po ngai sak turin a hril ta hiala
ma se Saint Clair chuan alo chin dok lak to anga polo deuh hian phun sapin khai ka u a engama a ma in chutiang te chungai to thin te su a ho mai omzia anei lo ka fanu hi athang ti I mureng si a hetiang hian alom ka u naupang thang duang chu an chak lo thin nui huwa chungin alati tra la anilo akhu dan hi alom ka soi akhu mai ni chu tlema zong votin aman mai anyang chutiang chuan atong takna a Saint Clair ril ru chu a u thu soya wang chuan a khur ru dewa a fanu chu tunma angin atha aza thei hau lo ti asia a thian te zinga infiam ve thin kha ansira athungoi ngoi thin po a mu fowa amit meng awai ria ya angai tu na po awak vel hle ni omina lang nikhat chu anu thumak tak mai azot thuta kanu kan chia hlo te hi enga tinge le kha kan zirtir ve lo ti in chu zo na chuan anu chu ati phuzoka engwangin nge min zo nu te chu tiang da na om lo alom enga nge da na om lo te lu lang kanu ele heng ho le khazirtir hi enge adang lam na vak tur na tho an thiam sa tang ti po ni chuang leilo chu ba ka chung chu an ti ve tur po ani bok hek lo ma se Bible chhiar thiam tur tal chuan zirtir atha ang kanu anta na mamo ani chuan an la thiam ve mayang chu chutiang ngot ani lo Bible thu chu mi zong ne na in kong kai vek asin I har sa mai ivi kani o Filipo in topsi le kha azirtir thawalom ti chuan enge ni ta zel topsi chu mei chanau pang ka mu to zonga aswal berani lom ni o kanu Bible chhiar pui tur anei ta a Bible chhiar saklo ta ila engtin nge akhosak zelang Mary chuan po do dap rak pa chuan afanu chu ena adikalom ente ivi heng sia hlo ho zinga kala Bible chhiar sak bak ti tur inei lovem ni naupang chhia ini to lo hi o he thi hi ka pe angche kati dewa kanau pan la ya ka thi ani hi Mary chuan coral thi chu afanu ape a ivi chuan mel dang lam me lovin thi chu a en renga kanu amana tam via wang mo ni kapa in friends ramami acha chu ani kha kalom khop mai kanu kha engtin nge iti angle he thil hi ka shalanga boy omlo na mun pakhat kalayanga kan boy te hi chuta chuan ka hruayanga zirtir tu ho in le kha ka zirtirang anu ina satle tu ka wang chuan ivi thu soilai chu atopa sikul idinanga mo chuta chuan piano tumte lemziak te po izirtir ngal don lom ni le kha chhiar thiam turin ka zirtiranga anma ani a Bible chhiar thei turin ka zirtir don ani mai te nu te ilanau pang mai ishiat lo hi atam lutuk I thu soi ka ngai thak zong po in kalu anazove ivi chuan chang to lovin muang changin achwa santa a chuti hun lai vek chuan Augustine Saint Clair a phir pui a unaw Alfred Saint Clair chu a fapa Henry anen Augustine Saint Clair anu pui cholna ina an lo kala Augustine te chung kwa nen ni khat chen ho tuma kal an ni Henry chu Alfred a fa upa berani a amit mu aduma a mel tha in a tho thanga that mel hle a an cham chung chuan Henry chu a farnu ivi nen anin kop deuh chata sakor chunga chuanga wa chhuah zai an rela putoma chuan ivi sakor wara kai chuaka a sakor chuan anei tu anga nun nem le zaidam mel apu a chuti lai chuan mingau ti sen kai kumsom thum vel mi negrotlangwal pakhat hian arab sakor dum pakhat akai chuak ve boka Henry sakorani a apa in sumtam taksenga ramdanga mi acha chhuah sakani Henry chuan ramdang atang hiala an cha chhuah asakor chu acha po pui mel hle a akai tu hne na tanga alakam hruya lo chel pa in asakor chu ngun takin a en vela ameng dur ta khui maya hei engti zange do iwathat cheve tukina akasakor hi engatinge isuk failo tukin zinga akashu fai vekasin kapote tun maya khan alo intibal le ani nawa ngoi chip chamro Henry chuan wak na shui shwal vilik pa in ashoka
i tong ngamani mo chu tlangwal pumrua le pian zia chu Henry ang velani a avin le sho ka wang chuan a sen opa amit meng a eng pap maya kapote Henry ati man chawa shui shualin a maya a hlap ta chiama abana a phi waka thing thirop khopin anama chol lo lekin avota chiam mayani putoman ama athil thleng amwa chuan alo tlana adikalom pute sakor asila ashufai lai po kamu tuna aron kai pa khan sakor kha leya amu a ai intal balvek mai ni alo ti ve a ngoi mi aro putar isoi ve tur om love Henry chuan ivi chu apana ivi chu sakora chuanga chuak mai turin alo in pe sa diama khai ivi kan mishing ni khwalo lu to ka wangin in nga lui tir chepo ka ang ta hial ome thule ri lok ilamole eheu iwa mengdur ve engti zange ni ivi do iti dan kha anun chet thak lu tuk lo mo nun chet thak itia lo enge isoi mangai ivi khatianga rongra taka chet nu a mangai tak ivi ti angrengin min ko du te su khai ivi do mi zia ishelawani chu he pa hi engpo mai mi bum nan chon lam siama mi nyal tang chi ani a chu wangin khatia zil kha angaya aka antir chi animia lo kapa po in khathiang tho khanania azil thin ma se putoma kha chuan ati palani ati satya mai kha ani a putoma hi chuan englai ma in thudik lo asoi ngai lo do chung thua engwanga heti em om nge ini iwak dan khadik mol heklo do te hi chuan khatia wak kha an phu tok che ani engpo ni se itana noksakani chuan I hmuah ka voto hau lawang chuti chung chuan ivi chu shin sang anu tapa chunga chuan alung oi chuang lova nakin dewa do chu sakor kain alo theng le ta a titur hialom tun zet chu tha do ivi sakor hi lodom la sakor chunga kan hlang ange do chuan lung chemel apu a ivi chu sakor chunga tangin do lam a hoya lom thu ashila do chuan makati em maya amit tui aparol hiala hei do kha poisa momsom leinan Henry chuan do chu poisa ape a ivi chu azui ta ngala do chuan naupang pani kal chuak ta chu athir zui renga pakhatin poisa ape a pakhat ero chuan athak lel ber leinat na oka ahlan thunga hun reivak lowa anu nen an om sanga apu hian boida khol na hmuna tanga aleyani a anu leinat na shansan ani awangin leinat na chu alo thlahlel zualani chutia naupang pathum khosadan chu ral khata huan chunga tangin u nau pani chuan an lo murenga Augustine chu anfa panun rong lu to ka wang chuan azaka asen ton maya adan pa nga in kha kan ram inzir tir dan entir na ngai mai su o Alfred elsen de upa in ati a ka fa pathin rim hi chu a hlo om khopasin ti in polo takin achanga chu iril ru in tak emo iti mai thei chu bak chu ti ngai na ka shelo athin che si a anu nen po min tlom der to ani ber mai do kan ti la hi moi tha ang mai eng ang po in wa ila achomol ani bera chu ani mai sikula Henry zerthin mitin ang khatin kan piang ti poim na thora chu karing reng ani ente Augustine tuna hian mi zong hi zalen takapiang an nilo in ang khatapiang kan ni lo zia chu chiang takin a mu thei renga chu achan le wang engpo ani thei chu wangin ke chu kan rama ruling politician Republican House po hi azad ve chu dot mai ani karinga tuna po mithiamte mi hausa te chawin in ang tlangin zalen na anchang ani mai lom ni chuti ani chuan engtiknia emo chuan friends ram ang kan ni mai theilong mo Alfred chu wangin heng ho hi rabe tlat tur kati reng alom ke ang hian tho thei ho lowa rabe tlat tur ani engtikni emo a an tho vai te chuan ar thei thlak khopang le
engtin nge an tho thei te lu lang chu wang chuan alom heng mi chen be ho hi lekha zirtir mi lo tur kan ti ni ma se tuna hian heng mi te hi sakol ang maya om tura thiam na zirtir ang lek an ni mai lo mo Alfred engtik ni ya emo lo chung nung jok ta sela enge kan anang le heng ho hi engtika ma an chung nung theilul lawang chutianga ti ti pa zel chuan in lam an pan ta a phir ni ma sela an ngai dan chu engtikong ma a chuk to rem thei lo turin a in then phok mai ni tu zok ma in an ngai dan in nuk niam du bik lo ve in varanda an thleng ta a an thut che in an ti chu an top ta ani reideu nu chuan varanda nuaya sakor tlanri an sha a Augustine chu a tho thuaya chu naupang po an lo hota ente Alfred an mu no mania Augustine chuan afa te pahni ti chanin asoya adik ma se Augustine ivi hi damlo awa ang vemole ni Alfred keipo ka ngai a thatsia lo Augustine o chu a khur dewa afano chu apan ngal thuaya sakor chunga tangin a hlang thla a ivi I ha viawem ni ti in azota ha love kapa atina a tho chu asudup dupa enga tinge chak dewa in tlan le I risel na athat lo te lul veinen Augustine chuan afanu chu apoma thian kom na pindana sofa a angata Henry ne na chuan Henry ivi hingai vente sakor chunga in chuanin chak devin khalto reng su ati a ka ngai sakalom ti in ivi kya nga thuta a ti chuan puitling ho chuan an inkom na mun an pan le ta a in leng kom na pin tana chuan ivi le Henry te pahni chau an omta ani ente ivi kapa in ni chau kan cha mang ati a chuti ani chuan kan in mule lok don lova nang nen chuan omtlang reng ila chu ka thave mayang do po ka wa thei to don lova ole nang po in I she thowa ke chu ka thin chia a ma se ataka chuan ka swal bik lo do po poisa ka pe fawasin silfen po thatak tak ain bela ani po zoin azia omve mayang ente Henry he khovela hian nangma mangaya ngai sak tu tur ibul na ya om tamya lo sela nuam iti theyangem engtin nge anom theite lulang chutiang chuani a tuna do po a thian te nen then sangin in ron shruaya ama mangaya ngai sak tu tur an om lo ani lom ni chu ani mai Henry tu po khongai na dai hlim noya an chol lo chuan engtikong ma in an tha thei ngai lowang chu ania lom ma se enge ka ti thei anula chu ka hroi ngal thei si lo keila in ani hi ka mangai thei lova ka ngai na thei hek lo engwanga mangai thei lo nge ini Henry enge ivi do hi mangaya ngai na turin mo mintia a thei do nem ni ivi ma ni tir chhiate han ngai na tlat mai don te chule ke chu anwa in ka mangaya ka ngai na bokani eheu awamak ngai vele mi zong chunga khongai chwa turin Bible in minzir tir ani lom ni ma se ma ni che alote khongai turti tuman an ngai tu amya lo ivi chuan chang mai lovin ahmalam a ending rana reideu nuwa atong chunjom thei chawa ole engpo ni se kemin ngai nat chuan kati anya do po ngai na la khongai la ngai nat bokang che lainat bokang che itana ni phot chuan tu po ka khongai thei ve kalom ivi kalom lutuk Henry ithu soi chu thei ngil mia su o Alfred Sinclair te pa fa hona chu ni emo ani a shin sang anutra omlaya hlim tak le phur em Prisel tak angalang ividin mun chu athalo le hle tamaya apa Augustine Sinclair po in doctor ko ngai hialin ashaveta ani ni khachung maya ivi risel na achia tak mawang chuan doctor ko anrel ta a chuti hun thleng chuan anu Mary chuan alarun thak du chuang lova atira ta afanu risel na chemek chu angai saklo renga tun hnai maya ama natna chu azwala natna dangin tlak bok hiala a in ngaya aril ru in ama anga antor velo wanga midangin ama chu khongai thiam lova arwata
adik taka soi chuan apasalin a omdan chu bengkhon lova angaya chu po chu ama anga an tor ve lo wang ni in a ring bokani chuti lai kara apasala farno chuan ividin mun chu a hril sek mai si a ma se abeng ronga alut chuang lo ke chu he nau pang hi anat ka ring lo a in fiam thei reng thawalom ma se a khu khak khak tlatani ofeli chuan ati trala a khu thin itia lo khai khai a chung mai mai lak run vak te chu ke te chu eng lai po in I hui te ang rual kani lai phei chuan thi atel emokan ti maya kanula ka kya nga amuzan khwazia boxi lo chuti ani mai lo Mary ivi hi achak lo tel tela a ha huam thin ani a ho lutuk ke po chu tiang te chu ka omdan kum khwa ania ho mai ril ru mai ni Mary chuan alati trala ofeli chuan a zan lai in thante hian abwal le vak mai thina ati a chu tiang te chu katwar hrep to kumsom vel kani lai phei chuan zantin ani mai ka thom no te hi a hu vek zel nia zan khwa in ka silfen hi kan thlaka kan zar reng mai ani ivi te chu tiang emin a than ve hleinem chuti lai chuan ofeli chuan aka a ang lo tuna chuan ivi din mun chu alang fia ta hle mai doctor po alo thleng to a Mary po athaphang ve ta khati em chuan omte su khai Mary tia apasalin atong po chu a holet ling to zoka o ashing tu ni heklo che enge isia tang engma tilovin I om theya keizu ko om ve theilo adikalo Mary engkim kasia ma na tangin ka fanudin mun hi kasia asin tuna po ka fanu hi achawlu toka heti hian a omta ani hi doctor po in engma lungnol na tur a omlo ati kha ania lom nang hi chu a thazong veka thirmi ini a keipo nangma anga rilruha dam taka omve thei ka cha kasin engma tilovin ti tongkam hial achak chuak ta a adik takin Mary chuan omngai na a hretalo ama chu thaphang theiber rilru chi aile tuar zuak berani ti a in hre chuak ta hialani engpo soin engpo tuarsela afanu a chau a in tulut vek ni in a in sia a ivi chuan anu mitui farzoi ama wanga hlau thong le thlaphang a mu chuan alung a chelet linga cholkar ni khatnuwa chuan ivi din mun chuan thatlam apan le deuh hleka huan chunga telengin nidang angbokin anui le hokhoka atwal chai hlim ve le a ma se apa le ani chuan ngai ngam mai chi ani lo ti an sia doctor ngei po in ngai tha mai chi alani lo thu a hril bok aril ru a in se ru wanga lo har le deuh maya an ngaya aril ru in thi na chung changa lung chedeu po ni se chu mei chenau pang chu ala te deuh hle na a anun ram che vela a mu le hriat te chuan a hruai tlei to a re thei le mang an na tin reng tuar tu te chuan anuna zir tur tam tak a pe a angai mia maya ti chuan anau pan phu lo hial khopa ril runat na ngai to na rim mu le hriat anga ani ti thei hial din muna adingani tuna thidon ta sela chu thi na chuan mire thei thlaphan na laka an chua pha don phot chuan alung oi turani ti chu angai danani nikhat chu putoma Bible chhar sakpa in Isua Krista hian kantan engwanga thi na tuar nge ani ka hrefia to asin putom ati thei hial rewa engwang nge ni le note karil ru a hian alo fia ve top mai ni putom enge ni a engchunge ishiat ka hre thiam hau lo mai soi chu ka soi fia thiam lo putom ma se putom nang nen longa kan in mu tran tir tumpo khan heti tho fa le nupui pasal then sang pheng phung ka mu te po khan tin Peter prui omdan ka hriat te po khan chuti tho o eng ang min nge alung chat thak chutiang chu ka mu hnem to lutuka ti chuan karil ru a heng ril ru ti hre om tu zong hi ke ka thia re vek tur ni ta sela ka thi tur chu kalom om mange ti in ka ngai to ta ani thei chu ni sela heng mi re thei te tan hian thi ka cha ka ni mei chenau pangte chuan akut le lama Bible keng chungin phur takin asoya
putoma chu ivi thu soya wang chuan makti lutukin angoi reng maya chuti lai chuan St Clair ko ri sia in ivi chu athowa akalta a putoma ero chu mitui parol teu chungin a thuria ivi chu apa omna varanda a lon chowa tlai lam ni zung chuan alo chhun eng su ta akhosik chua hun ani awangin amit meng chu a eng deuh emoti tur ani a afanutan lungcher milim pakhat alei saka chu entir turin ako ani a afanu mela mu ero chuan angui le taroi thunga aril ru apik mup mupa afanu chu akwa ta zoka asoi tum zong zong po a thei ngil zo ta vek maya nute i tha em kapa thutam tak hril tur che ka neya ka chau lutuk ma hian hril che ka du ani afanu tongkam chhuak awang chuan apa chu akhur deuh hiala ivi chu ama apa mal chunga thu in apa om ngenga kapa heng hi hril che ka du na rei to he thu hi soi lovin muamral ila athon ani dona tuna chuan kapa kan in then don to anilom ni kakal don to ka hre chiang khop mai engtika ma kalo kirle don to lo lung che takin asoya e nu te engma lo mai maya i thlapang ani chu ente hei karon lei che ani hi ti in lunga cher milim chu aphora a okhur tur chu a in veng sham shama da tharo kapa ati a ivi chuan apa thil pek chu ala a omna nga ya ada le maya kadin mun hi ka hre chiang em ema nangpo in isya reilo te a kan in then to dona ma se katha phang lo adik takin nangle ka thian tele heng ho zong zong ka then tur cheu hi lungchia thak kati a chu ni lo pheise ka thi tur hi kalom zo ka kal ka ngak lel to ani ka kal nge yang ti po ka beise o note chutiang khopa she omti na enge inei ihlim na turin engkim kati zel ani lom ni kapa vanramakal hi kadu bera nangma ani le ka thian te wanga nung kani a ma se kapa he khovel hi ril ru ha na le lungchat na hlirin akata chu wangin vanramakal hi ka thang zo kani kapa nangne na in then hi kadu lo asin note chuti fakawa ril ru ha le lungchat na tur enge inei o akhatlat ani bermai kapa akhatlat ka che vela thil theng te hi ani mai heng wang hian kalung che tak mewani kapa ka chunga an tha em hloma khongai na po an nga hlom te asin an zawai hian zalen vek theise ka wa ham ti tak em e to na po thatakin an om vek ani lom ni note ma se kapa enge mo han ti paltala heng mi te hi engtin nge an om ta kang le chu ba ka nang ang mishing hi an wang hle si a kapate Alfred ale kanu te hi nang ang an ni em Peter Pro i nei tu te po kha han ente kapa heng ho hi eng angaten omin nge eng anga thabar thakin nge an khosaka anti thei jok kapa isya alom e note iril ru ala nau pang dewani hi heng thil om zia shet tira mo tir tu cha hian ril ru anti ha zo kani hi ni e kapa nang chuan hlim taka oma min du a ril runat na engma tuar lo turin min du boka ma se ka che vela mi te hi pe he la hoisan thei an ni hleinem heng hian karil ru alu tlatani kapa an chung chang hi englai po in ka ngai to reng mai chu zong chu ani kapa heng boy zong zong hi zalen na ipi thei ngang lowem ni a boy thla ka ni note boy nei phal na dan hi boy nei phal na dan hi a thalo ti po ka hre tho dik takin he khovela hian boy pakhat ma om lo se ka du ma se engtin nge ka ti ang ti ngai na ka hre lo ani hetia soipui ka nei ngot po hi kalom tak mewani kapa hetiang chung chang hi ram tina kalin isoin itlang au thei lowem ni he khovela hian boy pakhat ma an om tur ani lo ti in veng tina hian ipuang theilom ni ka thi po in ka mingin he boy nei dan hi tire mia turin minron be sakang che o kapa thei ila chu ke chuan ka be nge yang ka thi po in iti elo chutiang thu chu soimata che he khovela hian nang chau hi ka nei chun ini hi ni e kapa
Peter Pro ipo kha chutiang tho he khovela anei chun chu afa ani maya ma se anaw top lom chunga po enge ati thei kapa anni po in nangin kemin mangai ang tho hian an fa te an mangai ve asin an tan hian engemaw tak ti sakta che kan ompui mami po hi enro ani po in afa te a mangai thawa afa te chanchin asoi apianga ami tuitla hi ka mujing to lutuk chutiang bokin putama po in afa te a mangai ve boka du tok to ro nu te chulam chu soi to su thi thu po soi to su I thidon hleinem I du anga piang kati sakze lang che o nu te ti in a hnema ani kapa thomin tiam theyangem putomatan arang thei ang bera zalen na athu soi lai chu achol lai loka ko omlo vele putoma hi zalen na kape ang ti in min tiam ta che atha e nu te khovela I du apiang kati thei zong chu kati sakze lang che Ivi khosik pangsa hlia chuan apa biang angen tira kapa nangnen hian kaltlang thei ila avadu omtak em tiro room deuh pa in asoya khoya monu te pathian in ro pui taka chu mun chu eng ang takin eng thol tha kangmo ati sep sepa chu takal chu ichak lom ni kapa apa chuan nget takin apoma an ngoi wanga nakin dewa chuan kapa ka omna a local ve ang che o atinon le a ka local ve don nia nute engtika ma ka the ngil lawang che chumini chu cholni ani a ofeli le ivi te chu income turin an kala anjinga chuan putoma po atel ve a Sinclair chu varanda a athu a pialoka Mary po athu ve a ani le Augustine ka doctor putara chu ka kautir emaniang ka ti dewa kalunga na ti pheizong achianga ti in Mary chuan bul atana atha alom ma se kan fanu en kol tu doctor oma ani po athiam thowa enga nge putara chu iti kher keichu ani kha chu ka du vaklo thil tak taka arin om vaklo e mai katan chuan keima doctor nge hi atha berang chu chu zanthum zanli lai ka ngai to to a thatlam la kapan heklo engamati takin ka om tlata chutianga ni ringot ngai lo Mary nangla hi a eng kholoi lovin natna hi idapa khang te chu lung natna ani thei ngai lo karing renga chutia iti chu ka chung changa hi zong englai po in ingoi chip cham mak zela lom o avakhol tak em Mary ilungna ni se heti hian ko om mai donem ni ania lom eng ang po in zual ila thaphang tur chi po ini lo hi atha alom irin le ringla irin lo le ring lo la ka in rin hlel na chu rei to a ka fanunat na chung changa karil rurim lutuk wanga kanat na hi lo chua kania Sinclair chuan anupui thu soi chu chan nga ya hriat to lo wangin zial apak tal ta zoka chuti lai chuan varanda nuaya sakor to lai lir alo theng chi a ofeli le ivi chu anron injui chuak nga la ofeli chuan adan pa nga in apindan apan ding nga la ivi ero chu apan ako awangin apa hne na akal thunga apa ma athing thi in biak in athil ton te ashila reilo te a pindan chunga ofeli te chel chulri an hrezuya chu au thom rual deuh tho chuan ofelin topsi aron hnuk chuaka le local te nang hi ipunen in mu ula tha ang ti in a ang buan boka engti jange ni le tapek ka u enge ni ang henu nen hian chuan ani thei thlot lo atok to chete po in kangai dam thei to lo enta che u kakalma in poi a khoi ka hlawa pindana kakal khuma le kha zer turin ka changun hle a ti chuan enge tia in rin ka almera chunga kapuan lukhum ala a milem kora ka thuye ti in sakor bek che in a chep som vek kani chu hetiang hi kadam chungin mu po kala mungai shep love kha wang kha katireng anilom ni ka u heng chi ho hi chu firfiak taka zillo thei an ni lo kati kha Mary chuan ofeli chu alo ti thuaya
pasal lam hoin ani theilo he nu hi hruai chu a workshop turani vorau che theilek lo tura work turani ati zuya chu mei cheti turani hleinem Mary meichia in boy thideu tho khopa work han tum te chu e khai St Clair nang khan a hlu hlang zong in lo soi thin te su ka upo hi meichia ani thawalom ma se atulani chuan awwa ang chu ti in Mary chuan a foi pora ma se ofeli chu chuti em in anun rong theilo ke chuan chu tiangin ka tingam lo ti in ofeli chuan Augustine lam hoin a soizoma enge ka ti tur ka hretalo kong tin reng in ka zirtir to a kam thler lo chawin ka shoka atul angin ka vove bok ka thiam tokin ka shem bok chuti chung po in adang lam chuang si lo hey zongte local te ti in Augustine St Clair chuan topsi chu akowa ama a avakala eng iti nge ni kapi in iswal wangani ati ipi in enge ati sakche ishelovem ni adik che kapu kapi masa po in chuti bok chuan ati a kapi chuan min wa a kasama thamin kalu kong khara te atau bura ma se engma kani chuang lo kalu hi fein vit vak ma ula ka tha chuang lowang kapu ti kha ani mai ke chu katlom thak ani le ka u thil pakhat kan jot te ang che enge ni ta han soite ente ka u mani ma nge ya mani in chung khura hetiang mei chenau pang pakhat po omdan moi le zedik za tura han siam theilo ngot mai chu thilmak atling ti hini ta se ama ang sang asing tel omna Africa khomol puya missionary pahni khatira changkan tir tuma watho hian enge omzia ane yang le ofeli chuan chople chilin achang mai theilawa chuti lai chuan abulatanga thil omzia lo thei thlai reng tu ivi chuan topsi chu zaizirin akova pindan danga ashwai tadaya St Clairan a hriat chhuah chuan chumi te pahnih chu an lo om to lova ti chuan St Clair chuan hladewa pindan chu apana pindan puanzar chu zoite akewin avabi deka ofeli chu akota zapin akove thuaya pindan chunga chuan ivi le topsi chu in matonin an lo thu a topsi mela chuan engma danglam na reng alang lo na a ivi mit khura ero chuan mittui atling khat vek thunga enga tinge hetia thil thalo hlir iti le topsi thattum na hi inei mia lovem ni he khovela hian mangai tur le ngai na tur pakhat ma imunange topsi engma mangai tul lo ka mangai bok hek lo mangai nei don ila chu chithum mum hi ani mai inu le ipa po I mangai lovem ni ka hril to che kha nu le pa kala nei ngai hleinem ani tak ani le ute naute nite laizon te inei lovem ni nei lo engma ka nei lo englai ma in kala nei ngai hek lo ma se thattumin beila atha ang chu topsi thattum ma ila enge danglam chuang nekro kani tlata eng ang po in tha ila boy kani tho dona hetia wak ka tor wak hian kavun alipanga mingo kalo ni ve dona lom chutianga ni lo topsi ivun han le warwang ani chuang lo mi hang ho po a mangai thei thowa nang po thataka iom phot chuan kani ofeli hian a mangai em angche topsi chu ri hokin anuita a anilom ni topsi ti in ivi chuan asoinan le a ai min mangai lo negro kania lom engtin nge min mangai te lulang negro chu tu man an mangai lo keipo in ka poisa hek lo topsi chuan poisa lo tak angin a fai fuk le a topsi ka mangai che sin ivi chuan topsi ko kia akwa a khat kati tak takalom topsi pa inei lova nu inei lova thian po inei lova mire thei ini boka chu wangin ka mangai che sin ka khongai bok che mi tha ni tir che ka du'a ente topsi tuna hian kadam lova rei tak om tur po kanilo hetia el sen zonga i khosa ka mu hian she om kati asin topsi
kati tak takania inji nga rei ko om to don hlei nem chu wangin keima wang tal hian that tum sham ta che topsi chu evi en pa chuan amit tui aparol ta treu maya a in sum zo talova a khop kara konin a in nip ta hlop hlop mai ni o topsi pathian isya anilom ni pathian chuan kan va in min mangaya ke min mangai ang bokin nangpo a mangai che ni ti chuan thaturin a en kolang che atopa van rama ikal don ani chuta chuan angel nula ini don alom chuta chuan mingo nen angkhat in lo ni to anga ngai to ama te tomahla sak ami angin angel mel thatak ilo ni to don ani o kapi ka katum don nya o Sinclair chuan puan zar chu a tha a ofeli lam hoin ti kha ani ka u tuna chuan kanu thu soi ka re chuak ta hial mai middel itan puidon chuan abana kayang che ati kha adi khop mai an ma ni siam tha chau ka du a an ni ne na in nam hnoi turin kalung ten thina an ma ni ne na in de chuan engemaw ti ka in ring tlat thin tuna chuan ka har ta huai mai ifanu nge adike ifanu hian enton tur min siam sak chiang kher mai ivi pindan chu apa in afanu du dan taka asiam le achei moi ni a chu pindana ivi khumbeta amut chu rei tak ani to a hrisel na po mu thein a ong rop sot le a huana apo aleng thei to lo ma se a omna tang chuan huan chu a thlir theya dil po a mu thei boka ti chuan bible chiara dil thlir pa in nitam tak chu a mangral ve zela chumini po chuan nidang ang bokin khuma mu chungin dil lam chu a ending rana enru he misol nu hian pangpar alo le tak hi ovin taka anu auri chu ivi chuan angai tharenga kapiteitan ka lo sakani hi chu ori chu ivi chuan a chin chia chiang le a topsi o ani enge isoi kapiteitan itialo thiam po hi a thiam zo zayania ivin mo ipangpar lo hi lo dong songang tlan vat ro ivi chu achakna thrui som kho ma thovin varanda a achhuaka o ni phot ro se kadu zong takani kha ron lak tir ro kanu enge isoi ivi ipindana pangpar khatlat thowalom enga tinge kanu topsi pangpar chu ron lata che topsi chu angai na shelovin a hoi hai reng maya ivi chuan topsi chu apana akota pangpar chu ala a avahan moi tak em ni tin pangpar miron lo saka kapindana pangpar khoina a son min wada sakta che kalom hle mai topsi achwa nu chuan topsi bianga mitui luang chu ivi chuan alo murenga chu wangin anulam a hoya I mu anilom ni kanu topsi hian engemo minti sak adu ve ni kha akhongai thla kania ati a o omzenei lo pui ho mai he nau pangin huana pangpar alo kan khapa min el se na atilui ve shimani mi bum ala tum le ngala ole nangin ilo du chuan a tha thowe ani mai lo kanu thata zir ve shimani zo o he nu hian mi thani tumin abe ve amo meri chuan angai ne pin anu izat hle a ani hi chuan engpo ti se atha zongin tu man an mudu lo mai ani engpo ni se meri chuan afanu thu soi chu apom pui theilo ma se tun dun muna afanu chu dodala hnial kal chi ani lo ti sia a ivi chuan athu soi chu heti hian achun zoma kanu kasam then hi katan emaniang kati dewa thatna pakhat khat chwa kadu a tia afanu tongkam a hria chuan engatan nge nu te ati a meri chon makati hle maya kan inami te hian min hriat reng nan sem kadu a meri chuan engma asoi thei to lo ivi du angin ofeli a ko saka alo thlen hnu lok chuan Sinclair po afanutan theira kengin alo lut ve ngala kapa kani hi kasam katan tir don sin kasama buklu toka kalu arit bur mai kasam te hi sem kadu bok e nu te chuti tura ni hleinem zuwa ri la idam huna Henriette hna kan zin don alom kapa zin tur ko om to don hleinem akhai
chu ringot chu enga tinge isoi isoya kati tak takalom kapa ko omdan hi ka hrechiang emani Saint Clair chuan a he apeta amit awaya samtan chu adu dan ani lo ma se tu na chuan hnialchi ani lo ti ani po in a hria ti kha ani mai kha wang khan lom ka soi ni tin ka thalo tula ka thidon keipo ka thi ang kan thidon keipo ka thi ang tu man min ngai sak lo ti po ka hria enro Saint Clair reilo te a ishedon alom engtin nge ka om ti hi ti in Mary chu akar laka alo room ve ngala khatia isoi khan ilung oitok imu ani lom ni ti in athu soi chu omjenei mang hleilovin achanga Mary chu thuthleng ona athu a romolin a mai a hupa atrap le ta a ivi chuan anu le pa omdan chu nuam lo ti fashanin a en renga Saint Clair chu afanu sira athu a ivi chuan alo ngenga kapa ko omdon to lova ti chuan thil pakhat ka soyanga minti sakangem atile a soiro nu te han soite itan chuan ka huam vekalom Saint Clair chuan amit anwai nok noka kan ina omzong zong nen hian in mu khoma thucha kadu ani kapa athat chu ka ko tir don nya ofeli chuan an chi alo zong ko vek turin mi pakhat atira reilo te a anvain ivi pindana an local khom ta a ivi chu khuma zang thalin amu a asam thur bem chuan a mai then a khu a ataksa chu avunin aru kol atuam anirgot to a muchung chuan a ma ading khom ho chu fia takin a en kiau maya chia lo ho chuan ivi an mu chuan an ril ru a khoi hle hloma Saint Clair ero chuan le lam a hoida ya Mary chu atap deuh hlapa chia lo ho chuan ivi an mu chian meu chuan an in enkwal ha hloma athenin thopui an la a athenin lu an thing mata pindan chu are vong maya ruang hal na mun nen danglam na a omlo ivi chu theito pin a intihara a ring atuna anjawa in lungche mel an pu ti chu a rethiam ngal maya meiche then khat tap chu a mu a ka ko khom tir cheu ani a achan chu ka ngai na cheu wangani in zawai hian ka ngai na cheu tu na tang rei lo te a he mun hi ka ran san dona kan in then ma hun toi te a hian thu ka cha du cheu a mi then khat tap thoma wangin ivi thu soi lai chu a chola reitok fang a ngoi nu chuan nangni ho hian min mangai ve ani chuan ka thu soi hi min ngai thak sak ka du ani ka soi du chu in nun kong ne na in nam noi thil ani nge a mi then khat chu po chu atlang pui thu chawanya in nun konga beidongin polo takin in ko sa a chuan karil ru ati shom ema in zawai hian pathian chau rin chan ula kadua pathianin aveng ze lang chu ti karing tlatani ivi chuan aril ru a avon zong chu asoi zom zela chumin nu chuan ani ofelitan sak ti takte te a antum tel asam chu sempa in ti chuan hriat reng na thil pe khlan che u kadua min mangai chuan min hriat reng na aniang chu ke min hriat reng chuan ka thu cha hi in chin chhe tlat kadu ani ati a asoi zo chuan asam tel chu pakhat thewin asem ta a chumin hu chuan ivi chu englai po a thut chil tlat ngai anita a ofeli chu ivi pindana chhun jan zomin a cheng ta chot maya an chung kwa in ivi tan in ring rengin an omta ani putoma chu ivi kyanga om phal sak ani a ivi chu apa in ngai sak ngun hle chungin angai sak ngun hle chungin putoma chu akyanga oma adu ani putoma pathian fakna hlasak angai thak apiangin har huain a in hria a Saint Clair chuan englai po in afanu kyanga oma enkol adu a afanu in putoma amamo changa piangin ako sak thina chuti chung chuan Mary ril ru a chuan ama chau chu afanu chung changa mang angber rimber le ril ru ha bera ain ngai tlat thova atop lama phei chuan putoma chu apin dana muto lovin varanda a ariakta ani
ani chu thi na chung changa iwi ngai dan lo she to thin ani a pathian in van atanga van tir ko rual aron tir tur thu te van tir ko te chuan van rama an ron hruai tur chung chang te chuti huna chuan van ram kong ka chu iwi tan a in hon sa diam tur thu te ani a chu wangin iwi thi tur chu mu nge atum tlata a thi dona po a hnai bera om a beiseya varanda a aron ria pha ani nge nge a atuk zana chuan iwi din hun chu a cheta hle maya zanlaya ofeli chu varanda ariak putom hne na akala ofeli chuan awa no din mun beisei tur a om to lo zia a hre chianga le toma doctor hne na rang takin tlan ro le man mo takin chumi no chuan anu tapa akova Saint Clair chu afanu pindana alut wata konin a ena muhil ni om takin alanga ma se engma hreto lo mel apu ani Saint Clair thin lung chu ana ema reilo te a putomale doctor an lo thleng ve ngala doctor o asya chuan Mary chu thlaphang takin alo thowa ache zia chu a phiriai maya Augustine ka u o engtin nge a om tak zoi devin tong ro Mary naupang hi a chawta ani ti in Saint Clair chuan anupui chu a changa Mary pindan chunga om mami chuan a pindan le lamathil om dan a hriat chuan chia hlo dang omna a akalwata thil om dan an in hril chhong zela in pum puya mei an chi eng ta a chia hlo zong zong varanda a an kal khom vekani Saint Clair chuan a fanu bul hnai te a nute ka fanu ka ko che hi ati sap sapa kapa iwi chu anhnung beratan othop tham ria in ban vai pa in aron tonga aban vai po chu kang zo lovin a wai thale thuaya Saint Clair chuan afan om dan chu a mu in a thin lung na lutuk chu le lam a hoi ringota a hnunga ding toma chau chu rin chan tur om chun ni anga in akwa chata toma keipo hi thivelo lo ila tha ang min that ve ngal te ukhai ngai to ana fim bo thakin atita hiala so ente toma chuan iwi en chungin ati a iwi chuan amit men sham atuma chunglam hanmel atuma ma se ameng nuai tarai maya Saint Clair chuan afanu chu a hnai thuaya ka fanu iwi chuan engma a hre thei to silo iwi pindan chunga lunga siam milim ne thalak te chu puan warin an phone veka tukver po an khar vek boka kepen ri thep le phun sep chau hriat tur a om to amutna iwi chu thile ngai to lo turin azala adam laya a hak thin awar hlaka cheyani tukver puan zar kap tlangin rose par sen chu nizung chuan atak savot ngiai to chu a chhun raya alu chu le lam hoin a thledewa muhil pa ngai nen danglam na a omlo ithi anga thi hi an om ngai lo iwi thim le hlia tu nei mia lo thi na ani a jing khowar kol eng wanga choi thin war par arsi nen indang lam mia lo ithi dan hi indo tak om lova ne nalak ang chia khingpui nei lova lallu khum wang khum ang avanite lul em ti in Saint Clair chu afan ruang en reng chungin angai to na awak vel na sa hle a ofelile tirchia ho chu awa nu ruang chung changa poimo buai puin an man hlel hle hloma asira chuara te chuan pangpar te ala om veka awar vek an ni hloma arim atui hle a apar le ahna voi deuh to te po an rong le rim a chuai chuang lo ruang sira do kana chuan rose par war pakhat chau hi khoi belin an hunga pindan chunga ruang an vai an buai pui lai chuan topsi alo kala atra na satawangin amit avung vek to a enga nge ilo lu ve local su ti in ruang buai pui tu zinga nekronu rozi chuan alo nara min lu tir ve sham ro pangpar moi takkaron ken sakani ti in topsi chuan ange na lut lawang kalmai ro rozi chuan ahnar le a lut ve ang miang Saint Clairan ati awang chuan topsi chu kong akian ta a topsi chuan apang par ken chu ruang chunga ada a
ruang chu en wanga atap ta chiam maya chu mai chu adu tok lo chuata thu a atap vak maya Ophelin akai thowa a thlema ma se abang thei chuang lo chu mei chenau pang lung chewan ka ya atap a mu chuan Sinclair po a in sum zo lova a maya sentron trona amit tui alwang zung tamaya lo thoro nu te tap to su ivi chuwan rama akal dai to alom ti in Opheli chuan a thlem le a kabang theilo ama hi ka mule to don lo ti in topsi chu a in ni hlopa ani hi chuan min ngai na a min khongaya a om to lo khovela min mangaya min ngai na tu a om to lo piang ve lo ila thamai tur mishing lo ni ve lo ila thatu rania ti a champa in topsi chu atap zela bang to ro topsi ke kala omalom even amangai che angin ka mangai tho don che alom mole bang topsi chuan api chu a ena a mel chu be seina le rin na in akhata ti chuan ivi ruang chu an la chuaka huan chunga ivi le toma thut nun thin na pathian faka an zai thin na bible an share tlan thin na muna chuan an phum ta ani Sinclair chu midang an kalvek nu a po thana chuan a om renga he khovela a engkim a chan ta veka om ngai na a shetalo putoma chuan a puril ru ha zia a sia a akyang hnaya a om deuh chuta abul hnaya a om chuan aril ru a ha dampha devin a ringani afanu a om to lo wangin Sinclair chuan chuta om reng chu adu talawa khochunga a in suan ta a khopui chunga po chuan hnem tu a mu chuang lo ina po a om theilowa kholaya awaka chutiang chuan a kho har hnem tu mu a be se ani Mary ero chuan afanu asuna atwarnat anghu in apasal chuan poisalowa tala arwata alung oilo hle a ti hi ania ka u inu tapa hi adang lam khop dik takin fanu pakhat chau kaneya chu kan chan ta a theng hil ma ti ania amit tui farkhat po atla heklo ke chu imi mu ang hian eng angin nge ka tor ti in Mary chuan Opheli chu aril ruwa om ang ashila tui hi athuk po le adam anti anilom ni Mary chu ka oi mia lo tong chuang ani chu tuar tak chu hairwal ani lo enge atorna ho mai ina po om du heklo ke chu tun ma atanga heti khopa ka hrisel lo chung po in eng angin nge ka tra chuti ngot chu ani ka ring lo kapi kapu po hian afanu hi asuna chole me po a eilowania mami chuan alo ti ve a eng po ni se ke hi chu min ngai to alo renga heti khopa ko om po hian lainat na o ka reng a chwa lova eng le khole pa ai chuan nu hian an tuarna ani ti hi chu ria se a tha ang chu ero chu thinlung chung rilin asoyang chu mole Mary ti in Ophelin alo changa ni e engtin nge ka om tu man an shelo ka chung chang hi chu ka fanu chawina sia tu na om to lo ivi ka fanu inu hi minron enlet le te o khati chin kha nri phot mai sela reilo te a ron chhun jom le thwai tu mani